Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para penonton yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, kita dapat sekali lagi menghadirkan diri dalam majlis ilmu di bawah topik atau tajuk Nuzulul Quran. Bertepatan hari ini adalah 17 Ramadan 1441 Hijriah. Oleh sebab itu sangat tepat bila kita perkatakan atau kita jelaskan apa maksud Nuzulul Quran. Hadirin dan hadirat serta para penonton yang saya hormati, Al-Quran adalah termasuk salah satu nikmat yang utama. Walaupun kita pernah mengatakan bahawa iman itu adalah nikmat nomor satu, iman atau akidah itu atau tauhid adalah nikmat nomor satu, tetapi ketauhidan atau akidah atau serta iman seseorang tidak akan sempurna bila iman itu tidak merujuk kepada Al-Quran. Itu sebabnya ada dalam satu buku, oleh sebab itu ada kitab yang dikarang oleh ulama bertajuk Khudh aqidataka minal Quran. Ambil akidahmu dari Al-Quran. Sebab iman adalah sesuatu yang pasti, yang yakin. Dan satu-satunya kitab yang meyakinkan dan tak boleh diragukan adalah wahyu ilahi. Lebih-lebih lagi terhadap Al-Quranul Karim. Allah Subhanahu wa taala sengaja menyebut perkara ini pada awal Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Nah, Al-Quran sebagai nikmat, kita boleh lihat pada ayat 1 dari surat Al-Kahfi dan ayat 2. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab walam yaj'al lahu 'iwaja qayyima. Okey, sampai ayat itu saja. Terjemahan ayat. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab. Segala puji bagi Allah yang telah menurunkan ke atas hambanya kitab. Walam yaj'al lahu 'iwaja qayyima. Dan dia tidak menjadikan pada Al-Quran itu perkara bengkok,
tetapi semua kandungannya adalah lurus qayyimah. Okey, kita ambil dulu ilmu dari ayat ini. Ayat ini diawali dengan Alhamdulillah. Segala puji milik Allah. Allah yang bagaimana? Allah yang telah menurunkan ke atas hamba-Nya kitab. Allah yang telah menurunkan anzala ala abdihi. Allah yang segala puji-pujian miliknya, dialah yang telah menurunkan ke atas hamba-Nya Alkitab. Sepakat ulama tafsir mengatakan, makna hamba di sini adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sedangkan Alkitab pula adalah Al-Quran. Cuma dalam kaedah ilmu tafsir, yang dipanggil dengan ismul masdar bima'nal amr. Walaupun Alhamdulillah itu membawa makna segala puji bagi Allah, ismul masdar hamdun, alhamdu bima'nal amr. Bima'nal amr maknanya bentuknya noun, isim, tetapi dia membawa makna perintah. Begitu kaedah dalam ilmu tafsir. Ustaz buat contoh. Ayat 1 dari surat Al-Isra. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Subhanalladzi maknanya maha suci Allah yang telah mengisrakan hambanya. Hambanya lagi-lagi di sini dengan makna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada waktu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Lalu ayat ini berlakulah kaedah yang kita sebutkan tadi. Bentuknya ismul masdar, noun, isim, maha suci Allah, tapi dengan makna amar, iaitu perintah. Sucikanlah Allah yang telah mengisrakan atau memperjalankan Nabi Muhammad pada waktu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Kita pernah sebut, Isra' Mi'raj berlaku daripada Isya' dan balik ke Mekah sebelum subuh. Padahal perjalanan bukan hanya dari Mekah ke Palestin, tetapi daripada Palestin naik ke langit. Langit pertama, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Sidratul Muntaha, lagi tinggi untuk menemui Allah Azza wa Jalla. Semua perjalanan yang sejauh itu berlaku hanya beberapa jam sahaja. Setelah Isya' berangkat, sebelum subuh dah balik. Padahal ketika itu mengendarai kenderaan cepat macam mana pun, 2 minggu baru sampai Palestin, Mekah Palestin. 2 minggu balik. Maknanya hampir sebulan. Kalau hanya Isra', macam mana dengan Mi'raj? Tapi kesemua itu dapat dilalui oleh baginda dengan begitu cepat. Jadi rahasia ayat tadi diawali dengan subhana, maha suci Allah subhana, tapi dia membawa makna perintah, amar. Maksudnya, sucikan Allah terlebih dahulu dari segala sifat-sifat kekurangan. Baru kamu boleh percaya itu semua boleh berlaku
ke atas Nabi Muhammad dengan kuasa dan kehendak Allah. Itu sebabnya Abu Bakar mendapat gelaran As-Siddiq karena beliau membenarkan segala berita yang datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun menurut akal seperti tidak logik. Itu sebabnya ketika Abu Bakar ditanya oleh Abu Jahal, "Ya Abu Bakar, kamu percayakah dengan cerita rakanmu Muhammad itu yang mendakwa tadi malam telah Isra Mi'raj, tempat yang begitu jauh, berangkat habis Isyak, balik sebelum subuh?" Cuba dengar apa komen Abu Bakar. "Ya Abu Jahal, kalau apa yang engkau sampaikan itu benar-benar keluar dari mulut suci Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jangankan itu, lebih dari itu pun aku percaya." Jadi atas dasar itu Abu Bakar mendapat gelaran As-Siddiq, membenarkan saja. Karena Abu Bakar mensucikan Allah dari segala kekurangan. Jangankan antara Isyak ke subuh, bagi Abu Bakar yang faham dengan ayat second last dari surat Yasin, "Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun." Allah apabila berkehendak terhadap sesuatu, dia cukup mengatakan jadilah, maka jadilah. Kalau Allah Subhanahu wa taala berkehendak Isra Mi'raj berlaku dalam 1 minit, itu pun terlalu lama. 1 second terlalu lama. Sebab cara bekerjanya Allah kun fayakun. Okey, itu sebagai contoh ayat lain untuk menerangkan kaedah ilmu tafsir. Bentuknya naun tapi dengan makna amar, iaitu perintah. Okey, berbalik kepada ayat. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah, segala puji milik Allah. Tapi sebenarnya surat Al-Fatihah yang kita baca, segala puji bagi Allah, itu membawa makna pujilah Allah, sanjunglah Allah, bersyukurlah kepada Allah. Sebab Alhamdulillah itu lambang syukur. Bersyukurlah kepada Allah, Tuhan sekalian alam. Okey, bila kita bawa kepada ayat pertama dari surat Al-Kahfi, segala puji bagi Allah yang telah menurunkan ke atas hamba-Nya Muhammad kitab Al-Quran, maka dia membawa makna suci, pujilah Allah, sanjunglah Allah, syukurilah Allah yang telah menganugerahkan kepada kamu 2 nikmat utama, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Al-Quran. Yes, begitu cara memahaminya. Itu sebabnya ringkasnya, kesimpulannya, bagi kita yang faham Al-Quran, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Al-Quran adalah 2 nikmat yang sangat-sangat tinggi nilainya. Macam mana tak tinggi? Coba dengar apa kata Nabi. Hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Malik dalam kitabnya Al-Muwatta. "Taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lam tadillu abada, Al-Quran wa sunnati." Aku tinggalkan untukmu 2 perkara. Selagi kamu berpegang teguh kepada kedua-duanya, kamu tidak akan mungkin sesat selama-lamanya, iaitu Quran dan sunnah Nabi. Betul tak? Bebasnya kita daripada kesesatan adalah termasuk salah satu nikmat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itu sebabnya dalam beragama, apa saja perkara-perkara, terutama perkara-perkara ghaib, kita mesti kembali kepada Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Itu sebabnya di dalam pengajaran ayat Ustaz ada sebut. Ustaz baca. Pertama sekali pengajaran dari ayat tadi, Allah Subhanahu wa taala telah menurunkan ke atas hamba-Nya sebuah Alkitab. Hamba-Nya di sini adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan Alkitab pula adalah Al-Quranul Karim. Okey, kita dah faham. Yang kedua, ayat ini diawali dengan Alhamdulillah, segala pujian, sebelum menyebut Nabi dan kitab. Alhamdulillah disebut dulu.
sebelum menyebut hambanya dan kitab, ini memberi isyarat bahawa Nabi dan kitab, yakni Al-Quran, adalah dua nikmat yang wajib disyukuri. Yang wajib disyukuri. Itu sebabnya Ustaz pernah sebut, matlamat kita beribadat pada Allah ada 3. Jika orang itu beribadat kepada Allah kerana ingin mendapat ganjaran masuk syurga, itu namanya ibadatut tujar, ibadat pedagang. Sebab pedagang fikirannya untung saja. Apabila seseorang beribadat pada Allah kerana takut murka, takut neraka, takut siksa, namanya ibadatul abid, ibadat hamba sahaya. Sebab hamba apa saja yang dia buat takut dimarahi majikan. Tapi apabila seseorang beribadat pada Allah karena ingin mensyukuri nikmat Allah yang sekian banyak, maka dia dipanggil nikmatul ibadatul ahrar, nikmat orang-orang merdeka. Nikmat orang-orang merdeka inilah yang paling tinggi nilainya. Tanpa menafikan, juga boleh kita beribadat kerana mengharap redha Allah, masuk syurga, dan takut neraka dan murka Allah. Juga boleh. Sedikit pun tidak merosakkan ibadat kita atau keikhlasan kita. Hanya saja, kata Imam Ibnul Qayyim ketika mengulas surat Al-Fatihah, rahasia iyyaka na'budu, hanya kepada engkau kami beribadat, dia terletak pada 3 ayat. Pertama, Alhamdulillahirabbil alamin. Ini bermakna kita beribadat kerana ingin menyatakan rasa syukur pada Allah. Sebab alhamdulillah lambang syukur. Yang kedua, motifnya Ar-Rahmanir Rahim. Dan Ar-Rahmanir Rahim berasal dari kata rahmat, dan rahmat itu adalah syurga. Motif kedua, kita beribadat pada Allah kerana ingin masuk syurga. Maliki Yaumiddin. Yang ketiga, Maliki Yaumiddin. Allah lah penguasa pada hari akhirat nanti. Bila kita sebut ayat itu, timbul rasa takut, timbul rasa gerun. Oleh sebab itu, motif ketika kita beribadat ada kerana takut murka dan neraka Allah. Masya Allah. Itu sebabnya, bila kita beribadat, jadikan motif pertama adalah untuk menyatakan rasa syukur pada Allah. Rasa syukur itu kita dapat peroleh dari mana? Dari perkataan Alhamdulillah. Ini sesuai dengan kata-kata Nabi SAW ketika beliau ditanya, Ya Rasulullah, untuk apalah Tuhan salat malam begitu panjang sehingga gemetar kaki Tuhan, bengkak-bengkak tumit Tuhan? Bukankah Tuhan telah dijamin masuk syurga, diampuni segala dosa? Nabi hanya jawab, Afala akunu abdan syakura. Tak bolehkah aku jadi hamba Allah yang pandai bersyukur? Nah, ini dia motif yang utama. Kita beribadat karena ingin menyatakan rasa syukur kepada Allah Azza wa Jalla. Okey. Yang ketiga, pengajaran dari ayat di atas. Allah Subhanahu wa taala mensifati kitab Al-Quran dengan 2 sifat utama. Walam yaj'al lahu iwaja. Tidak ada dalam Al-Quran itu perkara bengkok. Tetapi semua kandungan Quran adalah qayyimah. Qayyimah dengan makna mustaqim. Apa makna dalam Quran tidak ada yang bengkok? Kata ulama tafsir, di dalam Al-Quran tidak ada dusta. Di dalam Quran tidak ada bohong. Di dalam Quran tidak ada perkara yang menyusahkan. Sebab bohong, dongeng, dusta, perkara-perkara yang menyusahkan, itu semua adalah perkara-perkara bengkok. Itu maksudnya. Bukan maknanya tidak ada yang bengkok. Semua dalam Quran huruf-hurufnya semua bengkok. Lam bengkok, ra bengkok, semuanya bengkok. Mim bengkok. Tapi tafsiran daripada dalam Quran tidak ada yang bengkok, dalam Quran tidak ada dusta. Dalam Quran tidak ada cerita-cerita yang mengarut, dongeng. Dalam Quran tidak ada perkara yang menyusahkan. Coba tengok sebagai contoh, ayat terakhir surah Al-Baqarah.
La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang mereka termampu. Kita dah bahas dengan panjang lebar bab azimah dan rukhsah. Ayat 184 dari surat Al-Baqarah, yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah menginginkan kemudahan bagimu dan Allah tidak menginginkan menyusahkan kamu. Yang selalu menyusah-nyusahkan diri ini orang tak faham agama, tak faham Quran, tak faham hadis Nabi. Ini maksud dalam Quran tidak ada yang bengkok. Tetapi kandungan Quran semuanya qayyimah. Qayyimah maknanya mustaqim. Itu sebabnya apabila kita memohon pada Allah, ihdinas siratal mustaqim, tunjuki kami jalan yang lurus. Maknanya tunjukilah kami supaya kami boleh jadikan Quran sebagai panduan dalam hidup. Ustaz pernah sebut ciri-ciri mustaqim ada 3 paling kurang. Sebagai contoh, bila satu titik dengan titik yang lain dihubungi garis yang lurus. Garis yang lurus kan namanya lurus. Tetapi bila 2 titik dihubungi garis yang bengkang-bengkok, zigzag, dia akan jadi lain. Nah, kalau begitu, apa dia ciri-ciri jalan yang lurus? Pertama sekali, jaraknya dekat. Destinasinya dekat. Dari titik satu ke titik yang lain lurus, dekat. Yang kedua, senang dilalui. Senang dilalui. Coba lihat bila kita lalu highway yang lurus, senang saja berbanding bila kita lalu bengkang-bengkok. Yang ketiga, ciri-ciri jalan yang lurus, cepat sampai ke destinasi. Oleh sebab itu bila Quran dikatakan sebagai jalan yang lurus, ikut saja Al-Quran. Niscaya kita akan terasa Islam itu agama yang mudah. Itu sebabnya hadirin dan hadirat serta para penonton yang saya hormati, syaitan mati-matian berusaha agar kita jangan dekat Al-Quran. Itu sebabnya pada ayat 98 dari surat An-Nahl, apa kata Allah? Wa idza quri'al Qur'an, wa idza qara'tal Qur'an fasta'iz billahi minasyaitonir rajim. Bila kamu akan membaca Quran, awali bacaan itu dengan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Mengapa kita minta dilindungi oleh Allah daripada syaitan? Karena syaitan paling suka ganggu kita bila membaca Al-Quran. Tapi jangan sudah merasa lega. Kita suka baca Quran, syaitan akan goda lagi. Bacalah dengan tajwid yang betul. Tapi jangan coba memahaminya. Bila kita dah memahaminya pula, syaitan akan goda lagi. Jangan kamu amalkan kandungan Quran yang kamu telah fahami. Bila kita telah amalkan Quran yang telah kita fahami, syaitan akan goda lagi. Cukuplah kamu amalkan sendiri. Jangan sampai sampaikan pada orang lain. Allahu Akbar. Ini yang dalam Quran dipanggil itu syaitan tu khannas. Min syarril waswasil khannas. Khannas maknanya datang dan pergi dengan cepat. Baik, kita fokus kepada pembahasan kita. Sekarang Al-Quran yang diturunkan, yang dipanggil dengan nuzulul Quran. Apa makna nuzul? Nuzul maknanya turun. Nuzul maknanya turun. Apa definisi Al-Quran? Nah, ini dia. Quran adalah wahyu Allah atau ucapan Allah yang diturunkan kepada Rasulnya yang terakhir yang bernama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
melalui malaikat Jibril sedikit demi sedikit selama 23 tahun dalam bahasa Arab dan tidak dapat dipalsukan hingga ke hari kiamat. Mesti ada semua unsur itu. Quran adalah wahyu, satu. Diturunkan kepada Rasul terakhir Nabi Muhammad, dua. Sebab bila diturunkan kepada Nabi Musa namanya Taurat, diturunkan kepada Nabi Isa namanya Injil, diturunkan kepada Nabi Daud namanya Zabur. Quran adalah wahyu Allah, kalam Allah yang diturunkan kepada Rasul terakhir melalui malaikat Jibril. Mesti melalui malaikat Jibril. Ada perantaraan, bukan direct sebagaimana yang Nabi Musa terima dari Allah. Tidak ada perantaraan. Itu sebabnya Nabi Musa mendapat gelaran Kalimullah, iaitu boleh bercakap directly dengan Allah. Diturunkan secara berangsur-angsur, sikit demi sedikit, berbeza dengan Taurat sekaligus. Dan yang kelima, jangan lupa, dia adalah bahasa Arab. Itu sebabnya seseorang yang baca Quran bukan dari bahasa Arab, bukan baca Quran. Dan yang keenam, apa dia ciri-cirinya? Dia satu-satunya kitab langit yang tak boleh dipalsukan hingga kiamat. Ini sebagaimana firman Allah dalam surat Al-Hujur ayat 9. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Kamilah yang menurunkan Quran dan kami pula lah yang akan memeliharanya daripada pemalsuan. 6 poin tadi itu mesti ada baru tepat definisi Al-Quran. Pertama, Ustaz ulang sedikit. Dia adalah kalamullah. Karena dia kalamullah, kita tak boleh katakan Quran itu makhluk. Quran bukan makhluk. Quran bukan kertas. Quran itu wahyu. Barang siapa yang mendakwa Quran itu Al-Quran, rosak akidahnya. Macam mana penyelesaiannya, Ustaz? Kalau kita setuju bahawa Al-Quran itu wahyu, wahyu itu adalah kalamullah. Kalam itu adalah sifat bagi nama Allah mutakallim. Nama Allah dan sifat Allah bukan makhluk. Ustaz buat contoh. Al-Hayyu itu nama Allah, Maha Hidup. Sifat yang ada di dalam Al-Hayyu, hayat. Hayat itu sifat. Al-Hayyu itu nama, hayat itu sifat. Nama dan sifat Allah ini tidak makhluk. Kalau kita hanya mengakui Allah itu punya nama Al-Hayyu, lalu sifatnya kita katakan makhluk. Bila makhluk boleh binasa, maknanya Allah boleh mati. Sedangkan Allah tidak akan mati. Beza dengan hayat yang ada di sisi kita. Itu sebabnya kalau nama Allah Al-Mutakallim, Maha berkata-kata, lalu sifat yang ada di dalam mutakallim adalah kalam. Itu sebabnya Al-Quran dipanggil kalamullah. Kalamullah itu bukan kertas. Kertas boleh terbakar, boleh koyak, boleh lusuh dan lain-lain, tapi wahyu tidak. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajar kita, kalau kita gerun pergi ke satu-satu tempat, kita boleh dan dianjurkan sangat supaya membaca doa, a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Aku berlindung dengan kalimat-kalimat Allah yang sempurna. Coba tengok. Biasanya kita a'udzubillah, tapi dalam hal ini kita dianjurkan a'udzu bikalimatillah. Itu menunjukkan kita tidak boleh memohon perlindungan kepada makhluk. Itu sebabnya kalimatillah atau kalamullah bukan makhluk. Pembahasannya barangkali agak panjang bila kita bahas dengan lebih detail. Baik, sekarang kita ingin tahu, Ustaz, adakah Quran itu punya nama lain? Allahu Akbar. Rupanya ada belasan nama Al-Quran. Ustaz baca saja di sini. Masing-masing kita, Ustaz ingin beri homework. Carilah pada ayat-ayat Ustaz isyaratkan di sini. Pertama sekali, Al-Quran nama lainnya Al-Kitab. Lihat Al-Baqarah ayat 2. Zalikal kitab. Maknanya zalikal Quran.
Al-Furqan. Kita boleh lihat pada surat Al-Furqan ayat 1. Az-Zikr, tadi Ustaz dah bacakan. Surat Hujur ayat 9. Nama lainnya Mau'izah. Boleh tengok dalam surat Yunus ayat 57. Asy-Syifa, kita boleh lihat surat Yunus ayat 57. Nah, yang ini Ustaz boleh bacakan. Ayat 57. Nama Al-Quran itu adalah Mau'izah dan Syifa. Apa Allah kata? Ya ayuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur. Sekalian manusia, telah datang kepadamu mau'izah dari Tuhanmu, iaitu nasihat, dan syifa lima fis sudur, dan penawar apa yang terdapat di dalam hatimu. Ini sebagai contoh. Nama Quran lainnya iaitu Al-Hukm. Tengok surat Ar-Ra'd ayat 37, Al-Hikmah, Al-Isra ayat 39, Al-Huda surat Al-Jin ayat 13. Quran juga dipanggil At-Tanzil, Asy-Syu'ara ayat 192, Ar-Rahmah, An-Naml ayat 77, Ar-Ruh iaitu Asy-Syu'ara ayat 52, Al-Bayan, Ali Imran ayat 138, Al-Kalam, surat At-Taubah ayat 6. Selanjutnya, Al-Bushra, An-Nahl 102, An-Nur, An-Nisa 74, Al-Basyair, Al-Jathiyah ayat 20, Al-Balagh, Ibrahim ayat 52, Al-Qaul, Al-Qasas ayat 51. Rupanya banyak Al-Quran ini punya nama. Walaupun barangkali yang popular dalam masyarakat, kita hanya sebut Al-Quran, Al-Kitab, Al-Furqan, An-Nur, Az-Zikr. Rupanya bukan hanya 5, lebih daripada belasan, lebih kurang 15 agaknya jumlahnya. Sebagaimana yang disebutkan tadi, bukti-buktinya dalam Quran yang menurut tafsir semuanya merujuk kepada kitab Al-Quran. Bagus juga kalau Ustaz sebut beberapa penjelasan tentang nama-nama Al-Quran. Al-Quran dipanggil Al-Furqan. Apa makna Al-Furqan? Pembeza antara yang hak dengan yang batil. Itu sebabnya Umar Ibn Khattab mendapat gelaran Al-Faruq, karena ilmunya yang sangat mendalam tentang Islam, sehingga dia mampu membezakan mana yang benar, mana yang salah. Al-Faruq, Al-Furqan. Itu sebabnya di antara rahasianya, mengapa Ustaz namakan tafsir yang Ustaz telah tulis lebih kurang sekarang 17 juzuk. Ustaz namakan tafsir Al-Furqan. Mengapa namanya tafsir Al-Furqan? Harapan Ustaz, mudah-mudahan siapa yang membaca, memahami tafsirnya, dia dapat membezakan mana yang betul, mana yang salah. Khasnya yang berkaitan dengan agama. Dalam bab akidah, dalam bab ibadat, dalam bab akhlak. Bila kita berpegang kepada Al-Quran dan kita ikuti pula tafsiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya, insya-Allah sebagaimana yang dijanji oleh Nabi, kita tidak akan sesat untuk selama-lamanya. Okey, itu baru Al-Furqan. Nama lainnya Az-Zikr, iaitu ingat. Maknanya Quran selalu mengingatkan kita sebab tabiat manusia suka lupa. Apalagi senantiasa terdedah dengan gangguan, bisikan syaitan. Oleh sebab itu bila Quran dibaca saban hari, insya-Allah membuat kita selalu ingat pada Allah. Nama lainnya An-Nur. Nur maknanya cahaya. Apa peranan cahaya? Cahaya di antara peranannya boleh menyelamatkan kita dari kesesatan. Orang sesat biasanya karena gelap. Sekarang kita ada cahaya. Ini belum lagi kita lihat dari sudut lain. Allah Subhanahu wa taala turunkan Al-Quran kepada Nabi Muhammad. Bukan direct.
tapi malu melalui malaikat. Quran dipanggil nur. Apa sebab? Allah Subhanahu wa taala salah satu namanya Al-Asmaul Husna, Allahu Nur. Allah Nur. Malaikat sebagai perantaraan yang membawa Al-Quran. Semua kita tahu asal usul malaikat adalah nur. Nur lagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada 62 nama baginda. Nabi Muhammad bukan hanya 2-3. Mustafa, Ahmad, Muhammad, Bashir, Nazir. Menurut Imam Ibn Taymiyah, menurut Imam Ibn Al-Qayyim, Nabi Muhammad mempunyai 62 nama. Allahu Akbar. Allah Nur. Itu namanya. Malaikat dibuat daripada nur. Nabi Muhammad juga adalah nur. Kedatangan Nabi Muhammad mencerahkan umat manusia daripada kegelapan dan syirik. Dan Al-Quran juga namanya nur. Allah nur, malaikat nur, Nabi Muhammad nur, Al-Quran nur. Itu sebabnya bila kita selalu dekatkan diri dengan Al-Quran, insya-Allah kita tidak akan sesat. Yes, itu di antara maksudnya. Okey, cukuplah sedikit komen tentang nama-nama Al-Quranul Karim. Nah, sekarang kita fokus kepada nuzul Quran. Nuzul maknanya turun. Quran diturunkan daripada Allah. Itu sebabnya keyakinan yang tepat dan betul. Bila ditanya di mana Allah, jawabnya Allah di langit. Kita tak katakan Allah bertempat, tapi Allah menyebutkan dia di langit. 7 kali dalam Quran Allah sebut Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah bersemayam di ars. Allah bersemayam di atas arasy. 7 kali Allah ulang-ulang. Dan arasy itu berada di langit. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad Isra Mi'raj. Khasnya Mi'raj bukan menemui Allah di dasar laut. Bukan menemui Allah di perut bumi. Tapi di langit. Melalui langit pertama, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Terus Sidratul Muntaha dan lebih tinggi lagi. Ingat, dalam bahasa Arab, langit maknanya di atas. Bukan langit yang biru terentang ini, bukan. Itu sebabnya bahasa Melayu, bahagian mulut, bahagian dalam mulut, bahagian atas dipanggil langit-langit. Itu sebabnya rumah, bila ada function, umpamanya walimah, atau acara peminangan, rumahnya tak begitu baik shillingnya, biasanya dia akan tutup dengan langit-langit. Sudah diakui oleh bahasa Melayu, langit maknanya di atas. Allah Subhanahu wa taala di langit dengan makna Allah di atas, sesuai dengan kemuliaan dan ketinggian Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya Al-Quranul Karim digunakan istilah turun. Maknanya turun dari mana? Tak mungkin dari kiri, kanan atau dari bawah namanya turun. Turun mestilah turunnya dari atas ke bawah. Seorang sahabat dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari pernah datang membawa hamba perempuannya yang bernama Jariyah, dipanggil Jariyah. Ya Rasulullah, kata tuannya, saya menyesal telah pukul Jariyah saya ini karena dia cuai, lalai ketika mengembala kambing sehingga satu daripada kambing saya dimakan serigala. Saya pukul dia. Tapi sekarang saya menyesal, ya Rasulullah.
saya akan memerdekakannya. Dan karena syarat memerdekakan mesti orang yang beriman, mestilah hamba yang beriman, tolong tanya ya Rasulullah, tolong pastikan dia ni beriman atau tidak. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanya pada jariyah, ya jariyah, aina Allah? Di mana Allah? Jariyah langsung menjawab, fis sama. Allah di langit. Kemudian Nabi tanya lagi, ana man atau man ana? Kau kenal tak siapa aku? Jariyah langsung jawab, anta Rasulullah. Coba dengar komen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah mendengar dua jawaban tadi. Apa kata Rasulullah? A'tiqha fa innaha mu'minah. Wahai Tuan, engkau boleh merdekakan dia sebab dia wanita yang telah beriman. Coba kita fikir sedikit. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Nabi katakan jariyah tersebut beriman, bermakna Nabi setuju atau tidak dengan jawabannya? Tentu saja jawabannya setuju. Kalau tidak betul jawaban jariyah, Nabi akan katakan dia bukan wanita yang beriman. Oleh sebab itu ringkasnya, ingin jadi mukmin mukminah yang beriman, mesti keyakinan kita Allah itu di langit. Sebab Nabi setuju dengan jawaban itu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Al-Quranul Karim mengajar kita. Al-Quran telah diturunkan sebagaimana ayat tadi yang kita bacakan awal surat Al-Kahfi. Alhamdulillahillazi anzala. Maha suci, maaf segala puji-pujian bagi Allah yang telah menurunkan. Jadi nuzulul Quran atau penurunan Al-Quran melalui dua peringkat. Ini satu ilmu baru. Bagi yang baru dengar. Penurunan Al-Quran melalui dua marhalah dalam bahasa Arabnya. Dua fasa, dua peringkat. Peringkat pertama, Allah turunkan dari sisinya ke langit dunia. Ke langit dunia. Dunia maknanya dekat. Jadi langit dunia, langit yang paling dekat dengan bumi. Yang dipanggil juga dengan Baitul Izzah. Nah, penurunan ini, penurunan peringkat pertama inilah penurunan di malam Lailatul Qadar. Sebagaimana sabda Nabi, sebagaimana firman Allah dalam surat Al-Qadar, Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Sesungguhnya kami turunkan ia, yakni Quran, di malam Lailatul Qadar. Sebagaimana Allah sebut pada ayat 3 surat Ad-Dukhan, Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Kami turunkan Quran di malam yang penuh berkat, yaitu merujuk pada malam Lailatul Qadar. Penurunan Al-Quran di malam Lailatul Qadar ini adalah penurunan fasa yang pertama, yaitu penurunan ke langit dunia sekaligus 30 juzuk. Adapun penurunan fasa yang kedua, marhalah thaniyah, peringkat yang kedua, dari Baitul Izzah, dari langit bumi, sedikit demi sedikit diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan pertama-tama yang diturunkan 5 ayat pertama dari surat Al-Alaq. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam, hingga 5 ayat. Ini berlaku pada 17 Ramadan. Ini berlaku pada 17 Ramadan. Kemudian sedikit demi sedikit diturunkan selama 23 tahun. Macam mana 23 tahun? Sebab Nabi diangkat jadi Rasul umur 40. Nabi meninggal umur 63. 40 tambah 23 jadi 63. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
Itu sebabnya apa yang kita peringati dan jadikan public holiday di Malaysia dan di negara-negara Islam dijadikan cuti am 17 Ramadan, dia sebenarnya mengingatkan kita penurunan Al-Quran buat pertama kali peringkat yang kedua, bukan yang pertama. Sebab semua kita tahu, menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam, Lailatul Qadar itu dia akan muncul pada 20 ke atas, sedangkan 17 belum 20. Cuma bila ditanya, mengapa Ustaz penurunan yang kedua justru lebih awal 17, sedangkan penurunan yang pertama adalah Lailatul Qadar 20 Ramadan ke atas? Jawabannya, kata para ulama tafsir, tak semestinya penurunan pertama dengan penurunan yang kedua itu pada tahun yang sama. Itu jawabannya. Tak semestinya. Kita serahkan itu kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi sekali lagi, nuzulul Quran adalah melalui dua peringkat. Peringkat pertama, dari sisi Allah ke langit dunia, itu berlaku di malam Lailatul Qadar. Sedangkan dari langit dunia, sedikit demi sedikit selama 23 tahun kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bermula 5 ayat pertama surat Al-Alaq dan yang terakhir sekali yaitu ayat 3 dari surat Al-Maidah, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati, itu selama 23 tahun itu mula-mula diturunkan pada 17 Ramadan. Ketentuan di atas. Ketentuan apa? Ketentuan di atas yaitu tentang adanya dua penurunan itu berdasarkan riwayat daripada Al-Hakim di dalam Al-Mustadrak daripada Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Apa kata Abdullah ibnu Abbas? Ini dia. Unzilal Qur'anu jumlatan wahidatan ila sama'id dunya fi lailatul qadr. Summa nuzila ba'da dhalika fi 20 sanah. Qala al-Hakim sahihun ala syarti syaikhain. Terjemahannya, diturunkan Al-Quran sekaligus ke langit dunia pada malam Lailatul Qadar. Nah, ini dia. Ingat, Abdullah ibnu Abbas bukan sembarang orang. Dari kalangan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang paling pakar tentang tafsir Quran adalah Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Baru berikutnya Abdullah ibnu Mas'ud. Itu sebabnya Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma pernah mendapat gelaran Turjamanul Quran, orang yang paling pakar terhadap Al-Quran. Itu semua adalah kesan, tahnik dan doa Rasulullah ketika Abdullah bin Abbas ini baby. Doa Nabi, Allahumma faqihhu fid din wa alimhu ta'wil. Allahumma faqihhu fid din wa alimhu ta'wil. Ya Allah, berilah baby ini ilmu agama yang mendalam dan berilah baby ini kemahiran dalam menafsirkan Quran. Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Oleh sebab itu ada satu riwayat ketika Raja Rom bertanya kepada Muawiyah, waktu itu menjadi gubernur di Damsyik, Syria. Pertanyaan Raja Rom, bahagian bumi manakah wahai Muawiyah yang pernah dipancar oleh terik matahari untuk seketika? Kemudian kawasan itu tidak pernah lagi mendapat pancaran matahari hingga kiamat. Muawiyah tak dapat jawab. Tulis surat ke Madinah. Tanya Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Abdullah ibnu Abbas spontan dapat jawab. Ketika itu on the spot dapat jawab. Itulah dia bahagian bumi belahan lautan merah. Ketika Allah Subhanahu wa taala suruh Musa pukul laut, idrib bi'asakal bahar. Laut terbelah menjadi dua, akhirnya menjadi bukit bersebelahan yang sangat tinggi. Waktu itu waktu duha, pancaran matahari sampai ke dasar laut.
Sesampainya Musa dan Bani Israel selamat di Jazirah Arab, Allah katupkan. Dan bahagian itu tak pernah terbuka hingga hari kiamat. Allahu Akbar. Kalau orang itu tidak faham Al-Quran, kita bimbang, dia tak akan dapat jawab seperti itu. Ulama menceritakan tentang kehebatan dan banyak lagi kehebatan Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma dalam hal Quran. Okey, ini kata-kata beliau. Quran diturunkan sekaligus jumlatan wahidatan, maknanya sekaligus ke langit dunia yang kita sebut Baitul Izzah. Kemudian barulah diturunkan sedikit demi sedikit dalam 20 tahun. Istilah 20 tahun ini, para ulama ada yang mengatakan 23 tahun, ada yang mengatakan 25 tahun, dan lain-lain. Itu bahasa Arab itu biasa. Kalau disebut asyara itu, dia kalau tidak 9, 10, 11, itu semuanya dipanggil asyara. Ustaz buat contoh. Nabi gunakan istilah. Siapa yang membaca pagi dan petang 10 ayat surat Al-Baqarah, niscaya Allah akan pelihara dia, keluarganya, hartanya dari perkara-perkara yang tak diinginkan. Bila kita gabungkan semuanya, dia jadi 11. Tapi Nabi tetap menggunakan istilah asyara. 5 ayat pertama, tambah 3 ayat, Ayatul Kursi, 255, 256, 257, dah 8. Tambah 3 ayat terakhir. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, amanar rasul, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Betul tak? Jadinya jadi 11. Tapi Nabi gunakan istilah. Begitu juga, siapa yang hafal 10 ayat yang terakhir dari surat Al-Kahfi, niscaya dia akan terhindar daripada godaan Dajjal akhir zaman. Bila kita hitung, ayat itu hanya 9. Begitulah lebih kurang penggunaan dalam bahasa Arab. Bila disebut oleh Abdullah ibnu Abbas, berangsur-angsur ini adalah 20 tahun, dia boleh membawa makna 23 tahun, 25 tahun. Wallahu a'lam. Itu istilah. Okey. Nah sekarang kita sampai ke bahagian yang terakhir. Penurunan Al-Quranul Karim ini terbagi dua. Ada namanya Makkiyah, ada namanya Madaniyah. Mana-mana ayat Quran yang diturunkan di Mekah dipanggil Makkiyah. Mana-mana ayat Quran diturunkan di Madinah dinamakan Madaniyah. Atau istilah yang lebih tepat, bila ayat Quran itu diturunkan sebelum hijrah, semuanya dia dikategori dalam Makkiyah. Mana-mana ayat Quran diturunkan setelah Nabi berhijrah, semuanya dipanggil dengan Madaniyah. Ustaz kira penjelasan tentang nuzul Quran cukup sampai di sini dulu. Barangkali kita bolehlah jawab beberapa pertanyaan jemaah yang berkaitan dengan topik. Ya, okey. Ustaz akan jawab dulu berdasarkan pertanyaan yang Ustaz terima melalui WhatsApp. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini pertanyaan dari Indonesia. Masya Allah. Assalamualaikum Pak Ustaz. Mohon izin saya bertanya masalah topik kuliah pagi ini. Bagus. Berdasarkan tempat Al-Quran diturunkan di dua tempat. Pertama diturunkan di Mekah, disebut Makkiyah. Dan kedua diturunkan di Madinah, disebut Madaniyah. Soalan saya, berapa jumlah surah dan ayat yang diturunkan di Mekah dan Madinah? Allahu Akbar. Pertanyaan ini bersesuaian sangat dengan topik kita pada pagi ini. Seingat Ustaz, kalau Al-Quran ada 114 surah, hanya 20 surah yang turun di Madinah.
84 surah turun di Mekah. Sisanya 12 surah dipertikaikan oleh para ulama tafsir. Dipertikaikan. Ada yang mengatakan dia Mekah, ada yang katakan di Madinah, ada yang mengatakan sebahagian Mekah, sebahagian Madinah. Ustaz ulang sekali lagi. Menurut kajian Ustaz dan pembacaan Ustaz, kalau surah-surah dalam Al-Quran ada 114. 20-nya itu di Madinah. Dan yang paling banyak ini di Mekah, iaitu 84. Kalau 20 tambah 84, jadi berapa? 104. Maaf. 20 Madinah. 82 Mekah. Bukan 84. 82 Mekah. 12 yang dipertikaikan. Ini tidak bermakna ayat turun di Mekah itu lebih banyak. Ini tidak bermakna ayat turun di Mekah itu lebih banyak. Surah dari sudut surah. 82 Mekah, 20 Madinah. Sebab di antara ciri-ciri surah-surah Madinah adalah panjang-panjang. Juz Amma. Ini juz 30 yang Ustaz tulis. Lebih kurang 500 lebih muka surat. Semuanya adalah Makkiyah atau majoriti Makkiyah. Dan surahnya pendek-pendek. Surahnya pendek-pendek. Itu yang dapat Ustaz jawabkan terhadap pertanyaan yang pertama tentang ayatnya. Wallahu a'lam. Ustaz tidak ingat. Cukuplah kita isyaratkan melalui surah-surah saja. Pertanyaan berikutnya. Ustaz, saya ingin tanya sesuatu. Waktu saya muda-muda dulu, pernah seorang lelaki dari kampung saya hendak berkawan. Dan saya, hendak berkawan dengan saya, hendak berkawin dengan saya. Bukan saja kawan, pemuda itu, jelas yang tanya ini seorang wanita. Waktu muda-muda dulu, ada seorang lelaki ingin berkawan dengan saya dan ingin memperistrikan saya. Tapi saya memang tak pernah hendak kawan dengan dia dan tak pernah hendak kawin dengan dia. Maknanya, dia tak suka dengan laki-laki itu. Dari itu, saya melarikan diri dari dia. Dan sehingga sekarang, saya memang mengelak untuk berjumpa dengan dia. Soalannya, adakah itu dikira memutuskan silaturahim? Tolong Ustaz jawab untuk saya. Terima kasih. Hadirin dan hadirat. Kalau laki-laki itu tersebut ingin berkawan dan ingin kawin, dah jelas dia bukan mahram. Memang dalam Islam, laki-laki dan wanita yang bukan mahram, bukan muhrim ya. Muhrim itu orang yang memakai pakaian ihram. Ini selalu salah sebut dalam masyarakat kita. Bukan muhrim, mahram, orang yang haram kawin dengan dia. Yang jelas laki-laki tadi itu bukan mahram, bukan adik-beradik, bukan uncle, bukan aunty, bukan uncle, bukan adik-beradik. Oleh sebab itu, kalau anda menjauhkan diri daripada lelaki tersebut, menurut Islam itu wajar saja. Apalagi menurut penilaian anda, laki-laki tersebut barangkali tidak sesuai untuk dijadikan suami. Lalu menjauhkan diri. Menurut pandangan Ustaz, asalkan kita tidak membenci dia, hanya tak mau berjumpa dengan dia. Apalagi barangkali dia suka ganggu, insya-Allah tidak termasuk ke dalam memutuskan silaturahim. Sebab kita menjauhkan dia itu ada sebab. Sebab Nabi bersabda, barang siapa berdua-duaan laki-laki dan wanita yang bukan mahram, yang ketiganya adalah syaitan.
Wallahu a'lam. Pertanyaan berikutnya. Ustaz, okey. Mengingat tepat pukul 6 petang habis azan maghrib. Ini yang bertanya ni orang dari Batam. Jam 18 WIB. Istilah WIB ini waktu Indonesia bahagian barat. Maknanya jam 18, jam 6 sana, di Malaysia jam 7. Sebab jarak Malaysia dengan waktu Indonesia bahagian barat adalah 1 jam. Pokoknya pertanyaan macam ini. Bila dah azan maghrib, akan datanglah malam nuzulul Quran. Maknanya semalam ini. Rasulullah kononnya bersabda, barang siapa memberitahukan berita nuzulul Quran kepada yang lain, maka haram api neraka baginya. Dan tolong baca sebentar saja kita berzikir mengingati Allah. Mohon pencerahan Pak Ustaz, apakah ini sahih? Confirm ini tidak sahih. Sekedar memberitahu saja esok nuzul Quran, 17 Ramadan. Kita akhirnya bebas daripada jilatan api neraka. Tak ada pernah dari Nabi SAW. Tapi hadis Nabi yang menyebut, siapa yang salat zuhur 4 rakaat, qabliyah, before zuhur 4 rakaat, after zuhur, ba'diyah 4 rakaat, lalu kulitnya tidak akan dijilat oleh api neraka. Ada. Hadis itu sahih. Yang itu ada. Satu lagi pertanyaan. Ustaz, hari esok nuzul Quran. Sebaik saja masuk maghrib, maka malam ini ialah malam nuzul Quran. Doa malam nuzul Quran. Ini doa. Lalu disebut, Allahumma nawwir qulubana bitilawatil Quran. Yang artinya, Ustaz bacakan saja. Ya Allah, sinarilah hati kami dengan membaca Quran. Hiasi akhlak kami dengan kemuliaan Quran. Baguskanlah amalan kami dengan berzikir setelah bertadarus Al-Quran. Panjang pertanyaannya. Pertanyaannya, mohon pencerahan Pak Ustaz. Apakah ini datang dari Nabi? Ustaz berani tidak katakan ini mungkin dari Nabi, tapi Nabi tak pernah kaitkan dia dengan nuzul Quran. Doa tadi baik, minta saja pada Allah bila-bila masa, tapi mengaitkannya dengan nuzul Quran, dia bukan datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, ini terakhir menurut WhatsApp. Ustaz, hukum memperlama sujud terakhir. Hukum memperlama sujud lama, sujud terakhir. Beza dengan sujud sebelumnya. Memperlama sujud terakhir ketika salat dalam rangka memperbanyak doa bukanlah termasuk bahagian dari sunnah. Bukan termasuk bahagian sunnah. Bahkan ia termasuk penyimpangan dari sunnah. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Dalam sebuah hadis dari Al-Barra bin Azib radhiyallahu anhu, beliau menceritakan, kanat salatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ruku'uhu wa idza rafa'a ra'sahu min ruku' wa sujuduhu wa ma baina sajdain qariban minas sawa. Coba lihat dan dengar terjemahan hadis. Salatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rukuknya, iktidalnya, sujudnya dan duduk antara dua sujud lamanya hampir sama. Lamanya rukuk, iktidal,
sujud, duduk antara dua sujud adalah hampir sama. Maknanya, tidak ada yang lebih lama. Oleh sebab itu, mendakwa bahawa afdal kita melamakan sujud yang terakhir tidak ada asasnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi hanya menyebut dalam bentuk umum, tempat yang paling hampir antara kamu dengan Allah adalah di dalam sujud. Oleh sebab itu, panjangkan sujudmu dan perbanyakkan doa di dalamnya. Dan Nabi tidak memberi isyarat sujud terakhir. Malahan ada hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim lagi, yaitu Nabi lamanya ketika rukuk, i'tidal, sujud, duduk antara sujud hampir bersamaan. Oleh sebab itu, dengan sengaja melama-lamakan sujud untuk sujud terakhir adalah bercanggah. Lebih-lebih lagi bagi mereka yang sebagai makmum, imam dah salam pun masih sujud, besar kemungkinan dia tidak akan dapat fadilat salat berjamaah, sebab sudah terlalu lama senggangnya perbezaan pergerakannya dengan pergerakan imam. Wallahu a'lam. Kalau ada pertanyaan. Okey. Telegram safe ke? Safe. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini semua nak? Dari atas. Okey. InsyaAllah tak banyak, hanya 4 saja. Pertanyaan dari PD. Salam Ustaz. Maaf Ustaz, soalan keluar topik. Di waktu PKP, untuk pengetahuan orang-orang seberang Indonesia, PKP, Peraturan Kawalan Pergerakan, lockdown. Di waktu PKP, iaitu kawalan pergerakan, begini, Uday, adakah kita berpeluang mendapat pahala iktikaf di masjid? Okey, cantik. Bagus pertanyaannya. Hadirin dan hadirat, di waktu PKP, kita saat ini di Malaysia masih belum dibolehkan untuk ke masjid, kecuali untuk 3 orang kalau tidak salah. Itu pun untuk azan. I'tikaf sebenarnya boleh dilakukan sepanjang tahun. Cuma yang paling afdal adalah pada 10 Ramadan terakhir. 10 Ramadan yang terakhir. Dan i'tikaf pula mesti dilakukan di dalam masjid, atau paling kurang surau atau musalla. Kita dah jelaskan tentang hadis Nabi, tiada i'tikaf kecuali pada 3 masjid. Masjidil Haram Mekah, Masjid Nabawi dan Masjidil Aqsa. Ini dinilai oleh para ulama hanya membawa makna yang paling afdal. Ini tidak bermakna tidak boleh i'tikaf di masjid-masjid atau di surau-surau yang lain selain 3 tempat tadi. Allah Subhanahu wa taala menyebut atau berfirman dalam Al-Quran, "Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid." Kamu jangan bergaul suami isteri sedangkan kamu sedang i'tikaf dalam masjid. Daripada ayat itu dapat diambil kesimpulan bahawa i'tikaf mesti dalam masjid. Walaupun kita punya rumah besar, kita khaskan satu bilik untuk berjamaah sekeluarga yang dipanggil dengan musallal bait, surau rumah atau masjidul bait, masjid rumah, tidak sah untuk i'tikaf. Sedangkan pada masa yang sama untuk tahun ini kita tidak dibenarkan ke masjid oleh pemerintah karena adanya peraturan kawalan pergerakan. Oleh sebab itu,
kita beribadat saja di rumah. Cuma jangan bimbang. Bagi kita, para penonton, khasnya penanya, andai kata saban tahun kita iktikaf 10 Ramadan terakhir. Andai kata. Walaupun kita berada di rumah, kita tetap mendapat ganjaran iktikaf. Sebagaimana kita iktikaf dalam masjid. Di sini kelebihannya istiqamah. Oleh sebab itu jangan lupa, kalau tak salah esok, program kita, atau lusa, kalau tidak Senin, Selasa, Fadilat Istiqamah. Kita akan sebut di situ. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang istiqamah dalam beramal, maka dia akan mendapat pahala yang sama ketika dia musafir atau sakit. Ustaz buat contoh. Seseorang yang tidak pernah tinggal puasa sunat Senin Kamis, lalu dia sakit atau dia musafir, dan dokter nasihatkan supaya jangan berpuasa. Setiap datang hari Senin dan Kamis, walaupun tidak berpuasa, dia tetap dapat pahala puasa Senin dan Kamis. Apa sebab? Karena istiqamah. Seseorang yang terlantar berminggu-minggu di hospital, di masa ward, hanya boleh salat fardu, tak dapat salat sunat rawatib, tak dapat tahajud witir malamnya. Tapi karena semasa sehat dulu, dia tidak pernah tinggal tahajud, witir, duha, dan lain-lain. Walaupun dia tidak melakukan tahajud, witir, rawatib, dia tetap dapat pahala. Itu maksud hadis. Hadis sahih. Jadi jangan bimbang, jangan kita menentang peraturan yang telah ditetapkan oleh kerajaan karena demi keselamatan bersama. Oh, ingin dapat ganjaran, no problem. Kita tetap akan dapat ganjaran. Tapi yang mustahak, yang penting, kita memang orang yang istiqamah iktikaf dulu-dulu. Wallahu a'lam. Soalan yang kedua, Jod Hafizah Hamid. Assalamualaikum Ustaz. Peringkat pertama, Al-Quran diturunkan secara sekaligus pada malam Lailatul Qadar. Adakah betul sekiranya dikatakan yang malam Lailatul Qadar itu adalah jatuh pada malam-malam yang sama setiap tahun pada bulan Ramadan? Cuma kita tidak tahu sama ada malam 21, 23, 25 atau 27. Pandangan yang mengatakan bahawa Lailatul Qadar itu turunnya tetap pada malam yang sama saban tahun, itu tidak betul. Itu tidak betul. Allah Subhanahu wa taala sengaja sembunyikan bila Lailatul Qadar akan diturunkan oleh Allah tanpa menyebut tarikh berapa. Cuma kita bersyukur kepada Allah karena Allah telah beri beberapa panduan. Apa di antara panduannya? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditanya, "Ya Rasulullah, kapan? Bila Lailatul Qadar itu akan diturunkan?" Nabi jawab, "Di bulan Ramadan." Betul tak? Kita sudah tertolong. Tak perlu cari Lailatul Qadar pada 11 bulan yang lain. Dari 365 hari, kita tolak. 335 itu tak payah cari. Cukup 30 hari dalam bulan Ramadan. Sebab kata Nabi, Lailatul Qadar hanya turun dalam bulan Ramadan. Nabi ditanya lagi, "Ya Rasulullah, Lailatul Qadar itu turun pada 10 pertama ke 10 di tengah atau 10 terakhir?" Nabi jawab, Lailatul Qadar akan turun pada 10 yang terakhir. Nabi ditanya lagi, "Ya Rasulullah, 10 Ramadan terakhir itu
pada malam-malam mananya yang kita sangat harapkan dia akan turun? Nabi jawab, pada malam-malam ganjilnya. Masya Allah, coba lihat begitu terbantu kita, tertolong kita. Sepanjang tahun tak payah cari kecuali Ramadan. 20 Ramadan pertama tak payah cari kecuali 10. Pun Nabi tolong lagi. Dari 10 itu terakhir cari malam-malam ganjilnya. 21, 23, 25, 27, 29. Itu sebabnya ketika ditanya oleh sahabat lagi, ini sahabat yang pemalas ini, macam kita. Ya Rasulullah, boleh tak beritahu malam ganjil yang mana satu? Allahu Akbar. Dalam riwayat dikatakan Nabi sengaja tak jawab. Apa sebab? Bila dijawab malam sekian, dia akan tanya lagi, jam berapa agaknya Rasul? Untuk dia pasang alam, itu saja dia akan bangun. Rupanya pemalas beramal ni dari dulu lagi rupanya. Bukan zaman kita saja. Oleh sebab itu, yang paling baik, 10 Ramadan terakhir itu, beribadat sajalah. Malam genap ke, malam ganjil ke, jam berapa ke, pokoknya malam. Namanya pun Lailatul Qadar. Beramal sajalah. Dapat Alhamdulillah, tak dapat pun tak akan sia-sia amal yang kita lakukan. Walaupun dalam satu hadis yang lain Nabi menyebut, dari sekian banyak malam-malam terakhir 10 Ramadan itu, usahakan sangat pada malam 27. Nabi ada mention 27. Ini nanti akan kita bahas dengan panjang lebar lah ketika kita akan bahas topik Lailatul Qadar dan takdir. InsyaAllah itu akan kita bahas mungkin 3-4 hari lagi. Itu sudah kita programkan, insyaAllah. Jadi sekali lagi, apakah pada malam yang sama saban tahun? Jawabnya tidak. Oleh sebab itu, pandangan setengah-setengah ulama, bila Ramadan bermula hari itu, Lailatul Qadar akan hari itu. Bila bermula hari itu, puasa kita, Lailatul Qadar, itu sama sekali tidak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Azra'i Ahmad. Assalamualaikum Uday. Apakah hikmahnya Al-Quran diturunkan secara berangsur-angsur? Jazakallahu khair. Dari anak murid yang 12 tahun tak ketemu Uday. Allahu Akbar. Azra'i, Masya Allah. Hadirin dan hadirat, di antara rahasia, hikmah, mengapa Al-Quran diturunkan secara berangsur-angsur? Jawabnya senang saja. Karena Allah Subhanahu wa taala tidak mau menyusahkan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila sekaligus Quran itu diturunkan, sekaligus kita mesti amalkan keseluruhan Al-Quran. Yang barangkali kita tak sempat. Itu di antara utama rahasia Quran diturunkan munajjam, maknanya berangsur-angsur. Itu sebabnya dalam ilmu Al-Quran ada yang dipanggil dengan asbabun nuzul. Asbabun nuzul maknanya sebab-sebab turun Quran. Bila terjadi suatu peristiwa, maka turun ayat ini. Ustaz buat contoh. Pada suatu hari, orang kafir bertanya pada Nabi, "Ya Muhammad, unsub lana rabbak." Tolong beritahu kami salasilah keturunan Tuhanmu. Bapaknya, maknya, atuknya, noyangnya, anaknya siapa? Langsung turun, "Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad," hingga akhir. Katakan ya Muhammad kepadanya bertanya, Allah itu Esa, Allah sumber segala nikmat. Jangan tanya siapa bapa, siapa ibu. Dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Orang-orang Arab jahiliyah ingin kompromi dengan Rasul. Wahai Muhammad, dah bermacam-macam kami tawarkan padamu. Wanita kamu tolak, tahta kamu tolak, harta kamu tolak.
Nah sekarang kami ingin ajak kamu kompromi. Kami bersedia memeluk agamamu, tapi dengan syarat kamu juga bersedia memeluk agama kami menyembah berhala tahun berikutnya. Begitulah silih berganti. Sempena permohonan tersebut, turun surat Al-Kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun. Katakan, hai Muhammad, orang kafir, aku tak akan menyembah apa yang kamu sembah. Kamu juga tak payah menyembah Tuhan yang aku sembah. Diulang berkali-kali dan terakhir, lakum dinakum waliyadin. Bagimu agamamu, bagiku agamaku. Atas dasar ayat inilah, surah inilah, Islam menekankan tidak ada kompromi dalam bab akidah. Itu sebabnya orang Christmas, orang Deepavali, orang Kristian, kita pandangan yang lebih kuat. Jangan ucap tahniah pada mereka. Sebab itu bermakna kita telah kompromi dengan keyakinan mereka. Wallahu a'lam. Itu hikmahnya mengapa diturunkan secara munajjam atau berangsur-angsur. Raja Amir minta perjelas Ustaz, Lailatul Qadar yang berlaku di Mekah dengan di Malaysia atau lain-lain negara memandangkan ada perbezaan 5 jam atau lebih. Hadirin dan hadirat, masalah Lailatul Qadar ini turun tidak ada kaitan dengan tempat. Ustaz buat contoh, kalau 5 jam antara Mekah dengan Malaysia, perbezaan 12 jam antara Malaysia dengan Toronto, Kanada. Turun Lailatul Qadar di Malaysia karena sedang malam. Di Toronto sana, kalau sini umpamanya jam 12 tengah hari, di sana 12 malam. Lailatul Qadar akan turun pada waktu malam. Dia tak akan turun. Sebab 12 siang itu bukan masanya Lailatul Qadar akan turun. Dengan kata lain, itu sebabnya Ustaz pernah sebut, adanya amalan setengah-setengah orang-orang kita yang sedang ukuf di Arafah. Kamu yang berada di Malaysia, kami sekarang ini sedang ukuf, sekarang di Arafah jam 2. Jam 2. Kamu di Malaysia jam 7. Jangan lupa tepat jam 7 sama dengan jam 2 Arafah, doalah. Masa itu adalah masa yang sangat makbul. Makbul itu berkenaan dengan tempat, bukan timing. Timing pula untuk kita adalah sepertiga akhir malam. Makbulnya doa di Arafah berkaitan dengan tempat, bukan timing. Timing ia jugalah, iaitu setelah tergelincir matahari hingga terbenam matahari. Tapi jangan dikiaskan dengan di Malaysia juga makbul 5 jam setelah itu, iaitu jam 7 petang. No. Sekali lagi, Ustaz ingin katakan, bila malam saja 10 Ramadan, sungguh-sungguhlah kita beribadat. Dan sekarang karena kita dalam PKP, beribadat di rumah. Beribadat di rumah dengan keluarga. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih, kata Siti Aisyah, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ushr al-awakhir ahya al-layali wa ayqadha ahlahu wa shadda mi'zara. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila masuk saja 10 Ramadan terakhir, beliau akan hidupkan malam-malamnya. Beliau akan bangkitkan ahli keluarganya dan beliau cerutkan ikat kainnya. Beliau cerutkan ikatan kainnya, iaitu satu kiasan. Beliau tidak lagi bergaul suami isteri. Fokus kepada ibadat. Wallahu a'lam. Selanjutnya pertanyaan Sofian Razak. Ustaz, bacaan doa dalam sujud ketika salat bolehkah dibaca dalam bahasa selain bahasa Arab? Samakah salat sunat dan salat fardu dalam hal ini? Kata para ulama fiqh terhadap salat fardu, batasi bacaan itu
dengan bacaan-bacaan yang telah diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu subhana rabbil a'la atau subhana rabbil a'la wa bihamdi. Untuk salat fardu zuhur, asar, maghrib, isyak, subuh, padakan, cukupkan dengan apa yang Nabi telah ajar. Tapi untuk salat-salat sunat, qabliyah, ba'diyah, duha, tahajud, witir, hajat, taubat, kita boleh tambah dengan bacaan-bacaan yang lain. Pertanyaannya, macam mana bila kita ucap dengan bahasa bukan bahasa Arab? Walaupun ada segelintir pada ulama yang berpendapat boleh, tapi majoriti mengatakan tak boleh. Semua ucapan kita sejak dari takbir hingga salam, semua dalam Arabik. Tapi macam mana Ustaz? Kita tidak boleh ungkapkan harapan kita, hajat kita dalam sujud, dalam bahasa Arab. Tak dapat. Nah, ini jawabannya. Bukankah Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui apa yang kita ucap dan apa yang ada di dalam hati kita? Buat contoh mudah saja. Nabi Yunus dalam perut ikan, dalam gelap segelap-gelapnya, di dasar laut, waktu malam lagi, dalam perut ikan lagi, beliau memohon pada Allah, La ilaha illa anta subhanak, inni kuntu minaz zalimin. Itu saja yang diulang-ulang oleh Nabi Yunus. La ilaha illa anta, maha suci engkau ya Allah. Maaf, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan engkau. Ini tauhid. Subhanak, maha suci engkau. Ini subhanallah, mensucikan Allah. Inni kuntu minaz zalimin, aku mengaku aku banyak buat dosa. Itu saja. Tetapi di dalam hati Nabi Yunus, Allah tahu yang beliau minta supaya beliau dilepaskan daripada perut ikan. Lalu Allah berkat dengan doa itu dan memahami kehendak Yunus yang tak diungkapkan dengan lisan. Allah faham betul. Allah suruh ikan tersebut timbul dan muntahkan Nabi Yunus ke tepi pantai dan akhirnya selamat. Oleh sebab itu, apabila kita ulang-ulangi dalam salat, tak kira salat fardu ke salat sunat, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Tapi dalam hati kita minta supaya terhindar daripada malapetaka, wabak, bala dan penyakit-penyakit yang mengerikan dalam hati, ungkapkan dalam hati, Allah sangat tahu. Apalagi kita sedang bertasbih. Tasbih sangat power. Itu sebabnya kata Nabi SAW, walaupun permintaan Nabi Yunus itu ada 3 jenis, tauhid, itu la ilaha illa anta, tasbih, subhanaka, inni kuntu minaz zalimin, pengiktirafan banyak buat dosa. Tapi dari 3 ini yang paling power, yang di tengah ini, iaitu tasbih. Apa kata Nabi? Kalaulah bukan karena tasbihnya Yunus, niscaya Yunus akan berada dalam perut ikan sampai hari kiamat. Betul tak? Ia membawa makna tasbih itu powerful. Nah, sekarang kita subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. In the same time, dalam hati kita meminta apa yang tak dapat kita ungkapkan dalam bahasa, sangat bagus. Sangat bagus. Itu sebabnya, kalau salat sunat khasnya, bagus kita baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Bukan setakat 3 kali, 5 kali, 7 kali, 15 kali. Lagi bagus. Itu maksudnya. Itu maksudnya memperpanjang sujud dan memperbanyak doa di dalamnya. Okey. Berikutnya, pertanyaan. Sofi Rauda. Assalamualaikum Ustaz. Adakah lebih baik kita mengurangkan mengikuti sesi agama online daripada bacaan Al-Quran? Ustaz, adakah lebih baik kita mengurangkan mengikuti sesi agama online dari baca Al-Quran? Mungkin maksudnya lebih baik kita baca Quran daripada sesi majlis agama online. Okey, bagus pertanyaannya.
Ustaz akan bawa satu cerita, kisah nyata. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk Masjid Nabawi. Ada dua kelompok. Satu kelompok membaca Al-Quran, tadarus, membaca Quran. Satu kelompok lagi tanya jawab, berbincang soal-soal agama. Nabi masuk, lihat dua kelompok ini, dua halaqah. Nabi duduk di tempat majlis ilmu. Lalu sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, mengapa Tuhan memilih sini, tidak di situ?" Jawab Nabi, "Dua-dua bagus, tapi ini lagi bagus. Baca saja. Yang ini berfaham-faham pula. Dalam baca, berfaham-faham pula." Itu sebabnya Ustaz berani mengatakan, bila kita membaca Al-Quran dalam bulan Ramadan tadarus, satu hari umpamanya boleh baca 100 ayat, tapi tak faham apapun apa yang dibaca. Better baca 50 ayat, tapi kita baca terjemahannya di sebelah. Ingat, kewajiban kita terhadap Quran ada 5. Iman pada Quran, tilawatuhu, baca. Yang ketiga, al-fahmu, memahami Al-Quran, baca tafsirnya. Baru al-amalu bihi, amal ini yang keempat. Sebab macam mana nak mengamalkan bila tak faham? Bila baca, macam mana nak mengamalkan bila tak faham? Setelah diamalkan ada lagi, sebar-sebarkan. Ustaz tidak menafikan membaca Quran juga adalah afdal, tapi bila kita baca dengan Quran, dengan memahaminya, itu adalah lebih afdal. Itu sebabnya dalam satu hadis Nabi bersabda, menghadiri majlis ilmu adalah lebih baik daripada salat sunat. Menghadiri majlis ilmu adalah lebih baik daripada salat sunat. Wallahu a'lam. Ariza Helmi, Assalamualaikum Udai. Boleh cadangkan cara beribadat terbaik di malam-malam 10 akhir Ramadan? Apalagi selaku wanita, memang tempat kita di rumah. Boleh tak Ustaz cadangkan amal-amal terbaik? Yes. Pertama sekali, jangan lupa tarawih dan witir. Itu adalah qiyam utama. Kemudian kita ikuti pula nanti qiyamnya pada sepertiga akhir malam. Kemudian kita ikuti dengan membaca Al-Quran. Kemudian kita juga boleh membaca kitab-kitab agama. Kitab tafsir, kitab akidah, kitab fiqh dan lain-lain. Dan siangnya 10 Ramadan itu, masaklah agak lebih-lebih sedikit bagi jiran tetangga. Ajak mereka, sebab ganjaran memberi makan orang yang berpuasa adalah sangat besar dari sisi Allah Azza wa Jalla. Jangan lupa infak. Kalau Ustaz nak sebut satu demi satu, mungkin nanti akan lengkapnya dalam bab Lailatul Qadar nanti insya-Allah. Itu dulu yang Ustaz Hamidah Hamid. Assalamualaikum Udai. Dikatakan iblis dikurung di bulan Ramadan, tetapi kenapa saya selalu tidak khusyuk ketika salat? Ada masa hingga terlupa rakaat. Pergerakan. Okey. Dalam ucapan Nabi menjelang Ramadan, Nabi ada sebut, "Qad ja'akum syahru Ramadan, syahrun mubarak. Iftaradallahu alaikum siyamah. Tuftahu fihi abwabul jannah wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tughallu fihi asyayatin." Telah datang pada kamu bulan Ramadan, bulan yang penuh berkat, diwajibkan ke atas kamu berpuasa. Lalu apa kata Nabi?
dibuka lebar-lebar pada bulan Ramadan pintu syurga, ditutup rapat-rapat pintu neraka, dan diikat dan dibelenggu semua syaitan. Ustaz cenderung berpendapat atau mengikuti pendapat ulama itu sebenarnya bahasa kiasan. Bahasa kiasan. Pintu syurga dibuka lebar-lebar, maknanya bila kita beramal di bulan Ramadan dengan amal-amal yang betul, sesuai dengan sunnah Rasul, sangat memungkinkan untuk kita masuk syurga. Yang kedua, ditutup rapat-rapat pintu neraka dengan maksud sangat memungkinkan untuk kita terhindar dari neraka. Sebab biasanya dalam bulan Ramadan, kita tidak akan buat perkara-perkara tak senonoh. Dan maksud diikat semua syaitan dan dibelenggu semua syaitan dengan maksud kiasan. Dalam bulan Ramadan dengan maksud kita sangat memungkinkan untuk tidak terhindar dari gangguan syaitan. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, syaitan berjalan dalam dirimu majrad dam. Syaitan berjalan dalam dirimu melalui saluran darah. Itu sebabnya kata Nabi, sempitkan olehmu saluran darahmu dengan berpuasa. Maksudnya, bila kita tidak makan, tidak minum, saluran darah akan menyempit. Bila saluran darah menyempit, maknanya kawasan operasinya syaitan dalam diri kita juga akan berkurang. Itu sebabnya kata Nabi, ya ma'syara syabab, wahai anak muda, man istata'a minkumul ba'a falitazawwaj. Siapa di antara kamu yang mampu untuk kawin, kawinlah segera. Wa man lam yastati' fa 'alaihi bis-shaum fa innahu lahu wija. Siapa yang tidak mampu berkawin, tak mampu kawin, kurang biaya, hendaklah dia banyak puasa, sebab puasa dapat mengekang nafsu. Itu makna kiasan, bukan maknanya dalam bulan Ramadan kita tak akan lupa, kita tak akan diganggu oleh syaitan. Boleh saja terganggu, tapi insya-Allah biasanya amalan kita dalam bulan Ramadan relatif lebih baik, lebih sempurna berbanding pada bulan-bulan yang lain. Satu lagi pertanyaan. Terakhir bang. Oh ada lagi. Zaini Ahmad, Ustaz, mula berpuasa tidak sama di negara-negara tertentu. Adakah malam ganjil ikut negara tertentu? Mohon pencerahan. Malam ganjil ikut bila kita mula pegang puasa. Jangan ikut negara lain. Dalam Islam dibenarkan untuk berbeza memulai puasa. Sebab timing tak sama. Itu sebabnya kata Nabi memberi gambaran. Sumu li ru'yati waftiru li ru'yati. Fa in ghumma 'alaikum syahru Ramadan fakmilu iddata Sya'ban 30 yauman. Atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Peganglah puasa dengan tengok anak bulan. Peganglah berhari raya juga dengan tengok anak bulan. Fa in ghamma 'alaikum, apabila cuaca mendung sehingga anak bulan tak nampak, maka sempurnakan saja bilangan Sya'ban menjadi 30. Itu sebabnya tengok anak bulan biasanya adalah malam 29. Bila nampak anak bulan, esok tak jadi 30 Sya'ban, 1 Ramadan. Tapi bila tak nampak, kita hendaklah jadikan hari esok hari Syak, iaitu jangan berpuasa. Lusanya, atas dasar hadis ini, memberi isyarat, setengah negeri nampak anak bulan, setengah negeri yang lain tak nampak anak bulan. Ini bermakna ada kebarangkalian memulai puasa beza antara satu negeri dengan negeri yang lain. Tentang malam Lailatul Qadar, ikut di mana kita pegang puasa. Wallahu a'lam.
Nurlita. Novita. Novita Fitria. Novita Fitriani. Ustaz, apakah ciri-ciri orang yang mendapatkan Lailatul Qadar? Allahu Akbar. Ada yang mengatakan bahawa Lailatul Qadar itu di antara ciri-cirinya malam itu tenang. Tidak terlalu panas, tidak terlalu sejuk. Tidak ada bunyi-bunyi bising. Adapun orang yang mengatakan tiba-tiba kipas angin berhenti. Tiba-tiba air dalam bak beku. Wallahu a'lam. Tapi yang datang dari Nabi antara lain malam itu tenang, sunyi senyap, tidak bising. Dan paginya matahari terbit bagaikan bulan purnama, keputih-putihan. Itu menyesal tak habis-habislah bagi yang tidur malam itu. Karena sudah berakhirlah. Sebab Lailatul Qadar berakhir hatta matla'al fajr, sehingga terbit fajar. Fajar dah berakhirlah. Jadi Ustaz barangkali tentang tanda-tanda orang yang mendapat Lailatul Qadar akan lebih luas, akan dibahas nanti. InsyaAllah kita belum lagi sampai itu. Ustaz nanti akan cari tanda-tanda yang jelas yang telah dapat Lailatul Qadar pasti dia positif, dia relatif jadi orang yang lebih baik daripada sebelumnya. Wallahu a'lam. Nanti untuk lebih lanjut Novita Ustaz akan jawab pada malam Lailatul Qadar. Pada topik tentang Lailatul Qadar dan takdir. Nah, apa kaitannya Lailatul Qadar dengan takdir? Nah, ini sangat menarik pembahasannya. Oleh sebab itu ada yang mengatakan berdoalah banyak-banyak pada malam nisfu Sya'ban sebab itulah malam penentuan takdir. Tak ada dalilnya. Mintalah banyak-banyak pada Allah supaya takdir itu diperbetul pada akhir tahun. Juga tidak ada dalilnya. Dalil yang lebih kuat ialah penentuan takdir kita setahun mendatang adalah pada malam Lailatul Qadar. Okey. Abdul Jalil. Osman, salam Ustaz. Paling hampir kita dengan Allah adalah ketika sujud. Jika tidak dipanjangkan sujud, bilakah boleh kita berdoa? Bagus. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebenarnya kita boleh berdoa kepada Allah bila-bila masa. Tapi bila kita compare dan bandingkan antara dalam salat dengan luar salat, dalam salat doa adalah lebih baik. Sebab ketika itu kita sedang berhadapan dengan Allah. Nah, bila ditanya pula, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paling banyak berdoa dalam salat, terutama dalam sujud. Cuma kadang-kadang banyak orang yang tidak tahan sujud dalam keadaan lama. Kadang-kadang pitam. Ada jalan kedua. Ada dua tempat yang sangat digalakkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam kita berdoa dalam salat. Pertama dalam sujud, yang kedua sebelum salam setelah tahiyat akhir. Kalau tadi Ustaz dah sebut, tempat yang paling hampir antara kamu dengan Allah adalah di dalam sujud. Oleh sebab itu perpanjangkan sujudmu dan perbanyakkan doa di dalamnya. Dan tempat yang kedua, apa kata Nabi? Bila kamu selesai tahiyat akhir sebelum salam, is'alu ma syi'tum. Mintalah kepada Allah apa yang kamu ingin minta. Kata Imam Asy-Syafi'i, imam kita, mintalah kamu apa yang kamu ingin minta. Di sini termasuk sama ada permintaan yang berkaitan dengan kebahagiaan akhirat atau kebahagiaan dunia. Dan kelebihan permintaan tersebut berbanding dengan sujud. Kalau sujud ada yang mempertikaikan tak boleh baca ayat Quran, walaupun sebenarnya adalah boleh jika dengan niat doa. Ustaz ulang, memang ada larangan dari Nabi. Jangan kamu baca Quran ketika sujud. Apa sebab? Karena ketika itu posisi kita sedang rendah. Quran adalah kalamullah yang maha tinggi.
tak wajar. Tetapi kata beberapa mufti di Timur Tengah, tidak mengapa ayat Quran yang dalam bentuk doa dibaca dalam sujud, tapi dengan niat doa, bukan dengan niat membaca Quran. Tetapi apabila kita ingin berdoa kepada Allah ketika tahiyat akhir dalam keadaan duduk, tidak ada masalah. Rabbana atina fid dunya hasanah, Rabbana zalamna anfusana, rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Nabi sallallahu alaihi wasallam galakkan doa dalam salat dua tempat, iaitu dalam sujud dan setelah tahiyat akhir sebelum salam. Walaupun ada doa-doa yang diajar oleh Nabi, iaitu minta perlindungan dari 4 perkara. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabin nar, wa a'udzubika min fitnatil mahya wal mamat, wa a'udzubika min syarri fitnatid dajjal. Ini sangat digalakkan oleh Nabi. Lagi, Rabbighfirli warhamni, Allahumma ghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu. Tapi berdasarkan hadis Nabi tadi, kata Imam Asy-Syafi'i, mintalah apa saja yang kamu ingin minta. Ini memberi makna terbuka. Kita boleh minta apa saja. Cuma sebagaimana nasihat Ustaz tadi, terhadap perkara-perkara yang tak boleh diungkapkan dalam bahasa Arab, cukup dalam hati. Jangan dengan bahasa selain bahasa Arab. Ustaz kira untuk hari ini cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Nah, Ustaz kira segala yang baik datangnya daripada Allah, dan segala kurang dan salah silap itu dari kekurangan Ustaz sendiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.